Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang da·alba an·ching North Korea aro South Korea tension-ni gimino ma·siangna. Mainanoba nie dongon dongon aro bate aro bate on·ti on·ti tension-ara North Korea aro South Korea-ni conflict ong·na manera bariroroangengaha. Iano na·song ia region-ko nikengaba, ian Korean Peninsula. Tode ia region-o Putin jen somoio North Korea-ona re·ange North Korea-ko visit ka·e, agreement maming sign ka·erang donbaha. Unonin ia region-o aggressive ong·ani, conflict ong·ani, tension ong·ani aro bariroroengaha. An·chingni India-ko niata ong·ode ia region-rangonide adita chel·a aro neutral ong·rongani a·selo indakpile an·ching India-de tension ong·jaenga. Indiba ripengrang global economy-na, geopolitical-na, aro US Russia relation-na namen negative impact ong·telani chance gnang. Actually, gnang means de conflict North Korea aro South Korea-ni ning·o ong·a ong·ode impact ong·chongmotgen. Nibo ripengrang, mijal changsaba anga na·songna video tariatahachim North Korea-ni soldier-rang ba North Korea-ni army-rangara Russia-ona re·angengachim Ukraine-ni against-o dakgrikna ineming. Aro ia report-kora sawa claim ka·chengachim, sawa on·chengachim ine ong·ode South Korea on·chengachim. Mainanoba bisongara maiba ka·grike donggipa jokonamo ge·san country ineming aganatam, actually skangde ge·sanchim, da·osa ge·gni ineming an·chingara nikaha. Jekai India, Bangladesh dake dongengaba, da·ode apsan daken Bangladesh-o je ong·a uko an·chingni India-oba ma·sia, India-o je ong·a uko Bangladesh-chiba ma·sia dake, ua apsan daken bisongba North Korea-chi mai dakenga dakjenga, South Korea ma·sia, da·ode uni a·selo uno mitingoba South Korea-an first report on·chengachim North Korea-ni soldier-rangko North Korea Russia-china watatengha Ukraine-ni against-o dakgrikna ineming. Da·o nibo publicly accept-de ka·e ra·kujaengachim Putin-de oe. Je re·baha oe donga inede. Iba darangan ma·sitokaha da·o North Korea-ni soldier-rang Russia-ona Ukraine-ni against-o dakgrike dongenga ba dakgrikna re·angenga ineming. Da·o Putin accept ka·kujaenga ong·ode North Korea-ni soldier-rang dongchongmotama, dongjama, ukoba an·ching da·alni ia video-on clear ka·anggen. Una agre. Aro ia chamoba da·o rangsa, da·obatai South Korea ge·sa report-ko on·aha. Aro report-ara mai ine ong·ode, ia agreement, bisongni agreement ka·anggipani through-an North Korea-ra Russia-na man·a gita soldier-rangko, army-rangko on·atskagenna, aro uni response-o Russia-ra North Korea-na nuclear technology dakgiparangko on·atskaengahana ba on·atna am·engahana. Indiba mingsa kattamo, North Korea-ko niata ong·ode nuclear weapons develop ka·na man·gipa ba technology donggipa country-rangni list-ko na·song niata ong·ode North Korea-ba gnang. North Korea-de already nuclear technology donga ong·ode, da·o Russia-oniko bisongara maina nuclear technology-ko ra·bagen ine ong·ode nibo. North Korea, South Korea-rako ra·e namen aggressive ong·engaha aro North Korea, South Korea-ni against-o maikobade dal·e miksongani gnang plan ka·chongmotenga. Da·ode uni a·selo an·tango nuclear technology donggenchimoba mixing gita dake ba an·tangko comparatively advance ong·atna capability, mane an·tangko strong ong·atna gita dake Russian technology-rangkoba man·a ong·ode ra·bae donna gita dake joton ka·enga. Mainanoba North Korea-ra ma·sia in the future, re·baenggipa sal somoirangni gisepo North Korea aro South Korea dakgrikna nanga ong·ode uno USA involvement ong·chongmotgen ineming. Da·o USA involvement ong·on US-ba da·o nervous ong·a gita dake dakengaha. Nervous ong·aha means de US-ko niata ong·ode baita country-na support ka·gen. Uchi already Israel, Hezbollah, Hamas war-oba involvement ong·aha, bisongna support ka·na nangenga. Ukraine, Russia war-oba support ka·na nangenga. De aro uan baksana iachiba Korean Peninsula-oba, Asia-oba war a·bachengna nanga ong·ode ianonade support ka·atna gita dake on·tisa neng·nikani ong·gen. But South Korea-ko indakende galchipna man·jaenga, mainanoba skang skangonin USA aro Russia bisongan ia ge·gni country-ko divide-ba ong·atgipa ong·a aro unonin support-ba ka·e re·baenga. Da·ode uni a·selo Russia North Korea-na support ka·a ong·ode USA South Korea-na jegitaba support ka·na gita dake nangchongmotgen. But already indakpile war-o USA-ra involvement ong·e dongengahani a·selo tisa jajaanirang donggen. Da·ode ua case-o USA-ra mai dakna am·genna, Unode North Korea ming, Kim Jong Un ming ge·sa table-o asongna gita dake, compromise ka·na gita dake, deal-ko ka·na gita dake am·gen. Da·ode ua case-o North Korea-ra mai dakskagenna? South Korea-ko North Korea ming toe niata ong·ode, South Korea-ode nuclear dongja. Nuclear country ong·ja South Korea de. Indiba North Korea de nuclear country ong·a. Plus da·o Russia unikoba nuclear missile tarigipa technology-rangko man·anga ong·ode, aro dal·a dal·a advantage ong·gipa an·tangni technology-rangko, an·tango donggipa weapons-rangko US ming deal ka·miting somoio mikkango donna man·a ong·ode, ba an·tangni power-ko mesokna man·a ong·ode, unode mai dakenna North Korea-ra on·tisa ong·oba advantage-ko man·gen ia deal ka·grikanio. For example, North Korea aro South Korea dakgrika ong·ode North Korean South Korea-ko amaigen neming niatbo. Da·ode ua case-o dakgrikode amainajok bisongon. Da·ode uni a·selo USA-ra mai daken re·baeming apsan namgrikate on·na gita dake jotton ka·gen. But ua case-o North Korea-ra condition rakkiskagnok ba condition aganskagnok je nai, na·a namate on·na am·a ong·ode chingni condition ge·sa donga. Da·ode ia condition-ko na·a mania ong·osa chingade deal ka·grikgen neming. Aro mai condition ong·gen nina ong·ode North Korea-o bang·a rama, bang·a option. Jekai North Korea-o bang·a sanction-rangko impose ka·e donenga, da·ode urangko ra·galchina gita dake agana man·gen. Aro USA democracy-ko North Korea-ni ning·oba establish ka·na gita dake jotton ka·enga. Da·ode na·song influence ka·na man·jawa ineba demand ka·na man·gen. Una agre Kim Jong Un jekai da·o sason ka·enga, angni sason ka·aniko na·a internationally jekai da·o jegalenga, andake jegalna man·jawa ine ia deal-rangko ka·grikna man·gen. Ia deal-rangko manie ra·a ong·ode chong·motan chingaba South Korea-ko attack ka·jawa ineming bisongara ba North Korea-ra andake deal ka·skana am·gen. Iade for example na·songna aganatgipasa andake an·tang advantage-ko man·na gita dake North Korea-ra da·o Russian technology-rangko an·tangona man·a dipet ra·bana gita dake jotton ka·enga. Aro angade da·o North Korea-ni statement on·arangko nikani gitade already Russia-ra on·at man·aha inen angade aganatgen. Mainanoba North Korea-ra aganenga gong·raken chinga da·o nuclear test ka·gnok ineming. But nuclear test ka·genchimoba bisong ia chamode Russian technology-rangkosa use ka·gen. Officially de bisong Russia-oniko chinga technology man·bagipako ia nuclear technology-ko test ka·na am·enga inede aganjawe. Indiba bisongni deal ka·grikanio aro da·o South Korea-ni report on·gipako niata ong·ode chong·motan Russia already on·at man·ahakon, da·ode ukosa South, sorry, North Korea-ra test ka·na gita dake am·enga. Aro iasan ong·ja. Da·o North Korea South Korea-ko domki mamingrang ba warning mamingrang on·aniba bang·aha. South Korea-ni K-pop singer-rang, jerangan North Korea-ni against-o na·song music-rang, gitrang taria ong·ode, sea ong·ode, na·songko so·ote galgen inerangba warning on·ataha. Da·o anga na·songna North Korea-ni soldier-rang Russia-ni ning·o dongama dongja, Putin-ara maina accept ka·kujachim, uko clear ka·atna. Da·o recently mai ong·ahana BRICS-ni summit ong·achim, da·ode uno mitingo American journalist saksara Putin-ko direct-an sing·aha je, da·ode na·song tol·nabeha. Already clearly satellite image-rangni through, satellite-rangni through-an North Korea-ni soldier-rang Russia-ona re·baaha inen nikengaha. Da·ode bisong re·baa ong·ode, maina re·baa aro maiko dakna miksongenga ine sing·aniko dakon. Keir Simmons from NBC News. Mr. President, satellite images are said to show North Korean troops here in Russia. What are they doing here? And wouldn't that be a massive escalation in the Ukraine war? Let me take up first the first part of your question. Satellite images, well, that is something serious. If there are images, then they are a reflection of something. And it is only possible through the direct involvement of NATO officers. Now, as for our interaction relationship with North Korea, you know, we ratified our Treaty on Strategic Partnership, which contains Article 4, and we have never doubted the fact that North Korean leadership is very serious about their commitments to us and engagement with us. Da·o Putin-ara aganchakaha, o, na·song satellite image-rangni, satellite-rangni through nikenga ong·ode, maibarangde ong·telgen, ukosan na·songba nikenga inerang aganaha. Uni ja·mano dapte clear ka·taiaha, North Korean soldier-rang Russia-ona re·baon indin ong·ja, chingni agreement, defense agreement sign ka·gripani through-sa North Korea-ra Russia-ona bisongni army-rangko watatenga chingna dakchakna inerangba clear ka·ataha. Da·ode na·song ma·sienggnok maini a·selo South Korea-ra da·o concern ong·enga, kenenga. Mainanoba ia agreement-o pangchake pangchake bisongara North Korea-ra uchi soldier watatskagnok, aro uni ja·mano Russia-ra bisongna nuclear technology-ko on·atgnok. Da·o an·tangode South Korea-ode nuclear technology dongjajokona, nuclear dongjajokona, da·ode uni a·selo kenade nangtelaigen. Da·o ia koborrangko knaon na·song sakantian chanchigen, ba andakpile development-rang ong·engaha. Uchi Russia aro North Korea andakpile agreement-rang sign ka·engjok, plus uchi South Korea kenengaha ong·ode South Korea-ko defend ka·na gita dake USA-ra mai mingsa kattakoba aganchakkujaengama, support ka·aniko mesokjaengama ine ong·ode nibo na da·sio angni aganatmana gita daken USA-ba da·o on·tisa confusing ong·engaha. Nervous ong·engaha, sana mai dake aro baita support ka·gen. Da·o US-chi election-ba cholienga, da·o election matchota ja·man sawa president ong·gen ukoba nina nanggen, uni ja·mano ua president-ra South Korea-ko ra·e mai dake support ka·gen ka·jawa, unosa an·ching proper nikangna gita rike man·gen. Kamala Harris-in re·bagenma, ma Donald Trump-in re·bagenma. Da·o Donald Trump aro Kamala Harris-ni nang·ode Joe Biden-de mai ong·jok ne nang·ode nibo Joe Biden-ni biapon da·o Kamala Harris chakataha. Da·ode ka·donganide Donald Trump-kon amgenkon neming nikatenga, but let's see mai ong·a. Da·ode unosa ma·signok. Indiba chong·motan da·o dipatba USA-ra South Korea-ko watgalsrangahade ong·ja. USA-ni Defense Secretary South Korea-ko visit ka·na re·anga somoio South Korea-o chadeng manchaen biara South Korea-ko defend ka·e inaha South Korea-ni ki·sango USA donga. USA South Korea-na support ka·gen. Jegita dake dakgipa technology, jegita dake dakgipa weapons-rangko bikotna nanga ong·oba US South Korea-ko defend ka·na gita dake bikotgen. Nanga ong·ode nuclear manchakoba bikotaigen inerangba chong·motan support ka·aniko mesokataha. Mane, North Korea-na Russian nuclear technology weapon-ko on·ata ong·ode, South Korea-ni ki·sangoba, ba South Korea-naba USA technology weapons, USA technology nuclear sokangskagen. Ripengrang, da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.